May gamit na para sa maabot na kralasihan ang 6 anyos na aki kang residenteng si Lea Balaguer kang Barangay Misibis, Bakakay, Albay. Kan nagkaaging simana kan magpasiring kaya sa saindang lugar ang Sunwest Care Foundation Incorporated. Bitbit an mani ba ibang sorpresa siring na ngani kan school supplies. Para kay Lea, bentahe ini urog patakapos man sinda sa buhay. Kabawasan naman da ini sa iyang isipon sa maabot na kralasihan. Imbis po sana yung ipapambili ng school supplies, madadagdag na lang po sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga, lalo na po yung ating pangunahing pangangailangan yung pagkain po. 226 pang estudyante kang Misibis Elementary School po kinder hasta grade 6 ang natawan ng gamit pang eskwela. Sigun sa pamayo kang eskwelahan na si Romeo Del Llosa Jr., bakuin niyang primerong beses na nabisita asin pinaugmasinda ka nasabing foundation. Kaya labing ng gandaan sa iyang pagpapasalamat. A very great help, lalo na sa mga mag-aaral. Kasi alam naman natin na marami pa rin ang pangangailangan ng mga bata. And then, napunan yun ng Sunwest Care Foundation. Sigun sa Executive Director ng Sunwest Care Foundation na si Gemma Quiros, objeto ninda na makatabang sa mga nagtitios na komunidad. Siring na itong mga lugar na nasa lindukan sa indang programa na ADAPA School Program. Sa siring dakay inisyatibo na babawasan ng kadipisilan na pigkakaatubang kan mga nagpapaadal na magurang. One of our flagship program is education. So with this school supplies, makakatulong yan sa kanila and especially to their parents sa start ng class. Apwera sa pananaunin school supplies, 290 pamilya man sa barangay ang natawan ng kitchenware kan foundation. Maraming salamat po at sobrang saya ang naramdaman ko na nakakuha ako ng cabinet. So ulit po, salamat kay Ma'am Maylin and sa Sunwest Care Foundation. Pasalamat kami sa may-ari ba sana nakakatabang na kamuya. Nakulaning tabang siya talaga si Saldi ko. Presente asin maugmang nakisumaro sa distribusyon ng esposa ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde ko na si Maylin ko na nagseselebrar man kan sa iyang kumpleanyo. Pangako namin mag-asawa na lahat po ng blessings namin i-share po namin sa maraming tao, hindi lang po sa Bicol. Mientras tanto, ngani mas mapaugmapa ang mga residente, nagkaigwaman ng raffle draw, asin pananaonin maniba-iba pang kagamitan pang harong. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.